Nú, fyrsta lagi, hvað fylki? Sagt, við getum búið til, ég veit ekki hvað þú ert að kalla það, eina breytu sem að inniheldur ja, margar tölur eða marga strengi eða marga karakterar eða eitthvað. Þess að við viljum geyma margt af einhverju en þetta margt samt alltaf sama tagi. Ég getum búið til fylki til að geyma 10 integer tölur eða 100 integer tölur eða við getum búið til fylki sem á að geyma 50 karaktera eða 100 karaktera eins og karakterfylkin sem við erum búin að vera að nota og svo framvegis. Til dæmis væri ósköp þægilegt að í staðan ef menn að skrá inn einkunnir fyrir 100 nemendur að í staðan fyrir að þurfa að búa til 100 breytur þá búum við bara til eina breytu sem að segir við ætlum að hafa í henni 100 tölur sem einkunnir þessar 100 nemenda sem dæmi. En það þarf eins og segir fylki alltaf allar breyturnar eru af sama tagi. Sem sagt, allar einkunnar þyrftu þá annarkvort að vera integer eða doppul eða eitthvað annað. Það það sem að fylkin gengur upp á. Nú við út á. Við getum búið til fylki með því að segja sem sagt, við setjum inn grunntag fylkisins, það tagið sem að við þessar breytur sem við erum að geyma. Við getum til dæmis sett int einkunn eða eitthvað ef að Og síðan kemur innan hotglófa fjöldi staka í fylkinu. Til dæmis ef ég ætla að geyma 5 einkunnir, þá myndi ég gera þetta svona. Sagt, sem breytan eða fylkið heitir einkunn. Allar breytunar eru að taginu inn og það eru 5 stykki. Ef ég myndi gera þetta, þá sem sagt, það sem ég að gera, ég að búa til Nú hugsa að við erum með einhvern svona hérna út í minninu og við erum með raunin að taka frá hvað 5 hólf sem hvert integer. Þannig að við erum hérna með 1, 2, 3, 4 og 5. Það sem bara 5 hólf. Og ef við hugsum að þetta sé bara nákvæmlega þetta sem ég var að vinna með, einkunn 5, að þá sem þetta heitir öll súpan hérna, eða öll þessi 5 hólf hafa sameiginlegt nafn, sem sagt einkunn nafnið, en til dæmis þetta hérna, til þess að aðgreina hólfin, þá heitir þetta í rauninni einkunn og svo hotklofi 0. Þetta sem sagt, Við segjum að þetta 0 indexin sem að þá vísa í rauninni bara hvaða hól við erum að vinna með og fyrsti indexin eða númer fyrsta hólsins 0. Næsta hól heitir þá bara einkunn þá hotklofi 1 og svo framvegis. Aftasta hólfið heitir þá einkunn hotklofi 4. Sett vísirinn eða indexinn fer þá frá 0 og upp í 4 eða frá 0 og upp í stærð fylkisins mínus 1. Það eru 5 stök í þessu fylki. Aftast að staki ég þá númer 5 mínus 1 eða 4 eða ekki. Og það sem langhættulegasta við fylki það að vísirinn sem við erum að nota vísi ekki rétt. Að því að við erum oft að reikna þennan vísi sem að við reiknum út númerið út frá einhverju og sem að til dæmis ef að ég myndi nú gefa skipunna þegar ég væri búin að skilgreina þetta svona ef ég myndi segja til dæmis ef ég segi hérna einkunn hotklofi 1 tekur gildið 7 eitthvað því líkt þá erum við bara að setja 7 hér inn í þetta hólf hér. Og erum við að setja töluna 7 hér. Ef ég myndi segja hérna eitthvað, einkunn hotklofa opnast 5
segja að þetta 5 stök í þessu, þannig ég ætla að setja í aftasta hólfið. Svona tekur gildið eitthvað, 9. Að þá það sem ég að gera, hún bara reiknar út. Hún segir, já, ég að nota hérna fylgið engun, það byrjar hér og ég átt að setja í hól númer 5. Hól númer 5 ætti að vera hér. Og þá setur hún 5 hér, nei hvað var að 9, engunin. Myndi fara hér. Hérna væri kannski einhver allt annu breyta, við höfum getað skilgreint einhver aðra breytu í þessu forriti. Einhverja, til dæmis integrabreytu eða whatever, sem heitir eitthvað allt annað. Til dæmis höfum við kannski fengið þetta pláss hérna útlutað fyrir breytuna sem heitir eitthvað, tala eða summa eða eitthvað. Whatever. Og það, hún raðar sannig ef ég hefði byrjað á því að segja hérna á undan, ef ég hefði hér sagt int summa tekur gildið 0 til að byrja með þá hefði hún sett fyrst útlutar hann aftasta minninu svo þræðir hún sig fram þannig að núna þetta hefði útlutað hún hefði búið til summuna sett það hér svo hefði komið einkun fyrir framan þannig ef ég hefði sett einkun 5 tekur gildið 9 þá var ég raunin að setja inn í summuna og Síðan fer það svolítið eftir þróunarumhverfum, hvað mögulegt að gera, en í rauninni eru þið ábyrg fyrir því að reikna þennan eða nota þennan index rétt. Og það ekkert víst og eiginlega mjög ólíklegt, það ekki með einstaka umhverfi sem að reyna eitthvað að tekka á því hvort að þið sé að vísa inn í fylkið eða út fyrir fylkið. Ég geti í rauninni nota svona fylkið ef ég setja indexin sem eitthvað, ég geti í rauninni verið bara að skrifa hvar sem í minnið. Stundum eru stýrikerfin þau útluta forritun einhvern ákveðnu plássi og passa svo að þetta forrit fari ekki að skrifa út fyrir plássi sem það fær en það fyrir bara eftir hversu stýrikerfið gott. Og þetta bara lang algengasta villan og lang hættulegasta villan sem að getur komið upp þegar við erum að nota fylki. Að við reynum að skrifa út fyrir fylkið. Og það bara pottið eitt nánast allir eigi eftir að lenda þessu. Það bara svo leys. Til að fylla inn í Já, ég get ekki sagt Get ég notað eina skipun til að fylla inn í öll hólfin Almenna svarið nei Við reyndar getum notað eina skipun þegar við búum til fylki til að setja inn í öll hólfin Og ef þetta karatafylki þá getum við líka nota eina skipun en öðru leiti getum við alltaf bara reglan svo. Ef við ætlum að setja inn í öll hólfin þá verðum við að segja nákvæmlega hvað fyrir inn í hvert hólf. Nei, það ekki hægt að segja einhvern 1-4 þegar við gildi 5. Sko, Þetta bara eftir hvernig þú teiknar það, í rauninni getur hugsa minni sem svona eina lengd eða dálka niður. Minni í rauninni bara svona einhver runa af bætum sem þú setur inn í. En þú getur alveg teiknað hins veginn og það kemur nákvæmlega eins út. Þá spurði hvort þetta væri ekki lína frekar en listi, þetta ætti að vera dálkar. Eins og segir það fer svolítið bara eftir hvernig við hugsa um þetta. Hérna, fleiri spurningar. Ok, segjum Prófum þá að nota þetta eitthvað. Sem sagt, hér ég búin að búa til þess að tvær breytur og við gætum til dæmis til að setja inn í, hérna, ef ég ætla nú að setja inn í þessi 5 stök, þá get ég bara nota, til dæmis nota lykkju til þess. Við getum sagt eitthvað for, Oftast eru menn að nota forlykkjur til að vinna með fylki. Int í tekur gildi 0. Það verður að byrja á 0 af því að fyrsta staki í fylkinu stak númer 0. Svo getur sagt i minna en 5. Hvað ég að gera? I minna en 5, ætla ég að segja. Svona. Sem sagt, það á að fara upp í 4. Þessum segir minna en 5. Venjulega segir maður Ég geti líka sagt minnin eða ég aftur fjórir, en þetta svona, flestir gera þetta svona, skiptir svona einhver máli, og e++.
Hva? Þetta myndi þetta ekki fara 5 sinnum gegnum þessa forlykju. Fyrst var í 0, svo var 1, svo var 2, svo var 3, svo var 4. Sem akkurat það sem við viljum, við munum fara gegnum öll hólfin. Við gætum gert eitthvað, sagt hérna. Til dæmis getum við sagt einkun. Einkun sem sagt stak númer I tekur gildið 5. Nú erum við að setja 5 inn í öll hólfin. Það verður að spyrja hvort þú getur sett 5 inn í öll hólfin. Við myndum þá gera það svona. Já, af því að fyrst þegar við erum inn í lykkjunni þá í 0. Svo verður 1, svo verður 2 og svo framvegis. Ef ég seti I minn 6, þá ég að skreita 5 inn í summuna hérna, eins og ég var að tala Þegar við skulum bara prófa það. Seta I minn 6. Nú ég að gera við, eða segjum fyrst hérna I minn 5, prófum það eftir. Já, já, mundi þetta virka með síða einskipun, svaraði já. Það akkur það sem við ætlum kannski að gera eftir. Ég ætla nú ætli bara að búa til hérna aðra lykju, þar sem ég skrifa bara hvað í hérna hólfinu. Þannig ég ætla að fara svo að nú ætla ég bara að skrifa út, þá bara í aftur til lykju, fer frá 0 upp í 4, nema nú ætla ég bara að segja cout, píla píla og ég ætla að skrifa það sem í hólfi númer I og kannski ég seti hérna eitthvað svona bil á milli. Svona einhvern veginn. Og kannski í lokin því ég búin að skrifa allt þá ætla ég að fara hérna fara í næstu línu eitthvað neður svona þannig að ef ég myndi núna að prófa að þýða þetta og keyra þá vandalega núna að skrifa 5-5-5-5-5 og svo framvegis ef ég myndi núna hér skrifa ég get sagt hérna cout í fylkinu eða eitthvað þínlíkt og svona hérna einn, skrifa út allar tölunar svo ætla ég að segja hérna cout píla píla summan eitthvað þínlíkt og svo ætla ég að skrifa það sem þessu breytu sem heitir summa ok, prófum að keyra þetta Og þá kemur núna, í fylkinu þetta og summan 0. Ef ég fer núna og segi, ég ætla að gera hérna villu þegar ég var að setja inn í, ég ætla að segja minn 6 eða minn eða jaft og 5 til dæmis. Þannig þá fer hún upp í, frá 0 upp í 5 eða ekki. Prófum að því að þá keyra. Og þá kemur núna í fylkinu þetta og summan 5. Sem sagt þegar ég var að setja inn í aftasta hólfið, Það var ég ekki setja, eða sem það sem ég held að vera aftast á hólfið, það var ég ekki setja inn í það að ég var setja inn í summuna. Og þetta geta bara komið mjög leiðinlega villur út úr þessu, sem mjög erfitt að fatta vegna þess að þannig að við, bara enn og aftur, við erum, þegar við notum eitthvað svona, við getum reiknað út stakið sem við ætlum að setja inn í, en við verðum bara að vera viss það að við, séum að setja inn í fylki en þetta ekki eitthvað allt annað staðar Það, ég geti skrifað 10 þá ég bara farin í einhverja breytu sem lengra út fyrir meðan að eina sem að gæti komið að ef þið farið langt út fyrir fylkið þá getur vel verið þetta minni sem að vísi þetta forrit hafi það ekki eitthvað annað forrit sem einhver annað maður á sem að með þetta útluta þetta þá myndi stýrikerfi gríp í taumana að Það segir bara að þetta forrit hefur ekkert leyfi til að skrifa þarna. Ok. Einhver svona rammi utanum? Já, alltaf fer eftir stýrikerfinu að spyrja hvort það sé einhver rammi utanum og hvar megi skrifa út. Venjulega það þannig að stýrikerfi, þegar þú ræsir forriti í stýrikerfi, þá útluta stýrikerfi einhver ákveðnu minni, því forriti. Og það forrit fær ekkert að skrifa út fyrir það minni sem það hefur.
að spurt hvort að við þurfum alltaf að nota forlúpu til að skrifa út allt fylkið. Svarið já, nema þetta karatefylki. Það ég eftir að fjalla karatefylki, það virka pínlítið öðruvísi, það svona undantekning frá reglunni. En jú, ef við ætlum að skrifa út öll stökin, þá verðum við að búa til einhverja lykkju og segja að þú ert fyrst að skrifa þetta stak, svo þetta, svo þetta og svo þetta. Og frá þess. Hérna, það kom spurning á þann, hvort við getum svo lesið inn. Jú, það var einmitt, kannski í staðinn fyrir að vera að setja alltaf 5, þá viljum við bara láta notenda slá inn. Þannig að við getum sagt eitthvað svona cout. Eitthvað settu inn einkun í fæi númer eitthvað og venjulega þegar við varum notendur þá myndum við væntanlega segja fyrsta fæið fæi númer 1 en ekki númer 0 þannig að við myndum segja þá i plus 1 eða ekki þegar við ætlum að setja inn einkun númer 0, þá finnst okkur það vera einhver númer 1 eða ekki. Þannig að, og síðan getum við sett þá sé inn einhver niður þá. Svona. Og þá ef við myndum að prófa þetta settu inn einhvern, ég settu nú þarna í fæi númer 1 kannski ég átti að bila þarna, já það 7 svo í fæi 2 fikk hún 8 9 6 og 5 og þá kemur núna í fylkinu þetta sem sló inn 7, 8, 9, 6 og 5 og summan 0 ok það vil ég hafa hérna eitt bil og eftir til að svona Nú ég fór ekki í það sjá hérna nú ætla ég aðeins að kommentara út þessa slaufu hérna fyrir slaufuna sem sagt henda henni út svona við getum stofnað við getum það spurt getum við var spurt áðan getum við sett inn sem allt í einu ég gæti gert eitthvað svona sagt þetta hérna tekur gildið og satt svo slaufusvigi leið og ég stofna fylkið þá geti ég sett inn í öll stök fylkisins ég gæti sett núna og svo bara talið upp gildin 6 7 8 5 6 eitthvað því líkt þannig að ég get búið til fylkið og sett inn í það leið og ég býða til og þannig að hér ég segja eyrunni, ég ætla að setja 6 inn í stak nr. 0 7 inn í stak nr. 1 8 stak nr. 2 5 í stak nr. 3 og 6 í stak nr. 4 þannig að væntanlega myndi skrifast út að sé 6, 7, 8, 5, 6 inn í fylkinu núna og við prófum þetta þá séu við fylkinu þetta 6, 7, 8, 5, 6 þannig við getum gert þetta svona Gætum talið bara 4 tölur, svona, nú ég segi að það 5 stök í fylkinu, en ég set bara inn 4 og þá setur hún 0 í aftastakið. Og ég ekki 100% viss að við getum treyst því að öll forritunum umhverju myndu setja 0 inn. Ég held það samt, ég ekki viss. En Getum við svo nota þessa breyti í reiknu aðgjörum? Já, við getum það. Til dæmis ef við ætlum núna að segjum sér svo að við erum búin að þessu, svo ætlum við að reikna núna að ég var að setja inn þessa summa því ég ætla að reikna meðalengun allra nemanda. Þá getum við farið, ok, ég ætla fyrst að hvernig sem við gerum það nú, kannski bara búið til nýja lykkju viðbóta því að það svo gott að æfast í að búa til þessar lykkjur að því við erum alltaf að nota þessar lykkjur þegar við erum að vinna með fylki. Þannig að nú ætla ég þá bara að búa til núna, ætla að afrita þessa lykkju hér. Sem ég var að nota til að skrifa út af því ég nenni ekki að skrifa hann aftur en ég ætla núna að fara í gegn og reikna summu eða sem ég ætla að finna með við ætlum að reikna núna meðalengunna með því að byrja á því að reikna summu allra einkunna og deila svo í með fjöldanum þannig að
hér við vorum búin að búa til breytu sem hét summa og það var inn í henni 0. Nú þá geti sett núna summa plus sama sem einkunni. Sem sagt nú ég bara taka alltaf hverja einkun og setja inn í summuna þannig að nú ég búin að finna summu allra einkuna. Þannig að núna gætum við þess vegna farið og hérna skrifa jú, summa einkunna þetta, allt að skrifa það. En nú ætla ég líka að skrifa út summa eða sem meðalengunin segja þá cout og kannski ég reikna hana fyrst, mér finnst það alltaf snirtilegast að það fyrir að vera reikna inn í cout setningum þannig að ég ætla segja doppul Pílu virki að reikna í þessu hér Já, hann virkar ekki Þetta, ég glemd að henda þessu út Takk fyrir, svona átt þetta að vera Sem sagt, ég ætla að segja hérna doppul Hvað, meðalengun ég átt að summa deilt með, ég voru ekki fimm einkunir Nú reyndar þetta heiltala það ekki summan og þetta líka heiltala þannig að við erum einhvern veginn að breyta þessu til að fá ekki integerdeilingu Við getum notað þetta static kasti það ekki static cast og við þurfum að segja að við ætlum að setja það yfir í hvað doppul Ok, þannig að nú fáum við meðalengurna sem hérna kommutölu og þá ætla ég skrifa út meðalengurna meðalengurinn þá meðalengurinn þetta og þá kemur núna eitthvað í fylgjunum þetta, summan þetta, meðalengunum þetta 5,2, jú það passar hérna þá erum við komið með dæmi það við getum verið að nota þarna stökin í fylgjunum til að reikna með því við getum bara notað hvert stak í fylgjunum nákvæmlega eins og hverja aðra eintekur breytu þetta bara eitt stak í fylgjunum ef við erum með eintekur fylgi þá eitt stak í fylgjunum bara eins og ein integer breyta. Við getum notað það á allan sama hátt eins og við notum integer breytu. Eina sem að breytist það að nafngiftin verður öðruvísi. Í staðan fyrir að hafa eitthvað bara integer breytu sem heitir summa, þá heitir breytan einkun, hotklofi og eitthvað númer. Öðruleitt það nákvæmlega eins og integer breyta. Bara nafnið sem öðruvísi getum við hugsað. Hérna, oft vill maður sem sagt þegar maður býr til fylgi að nota konstant til að skilgreina stærð fylgisins sem sagt hér sagði ég einn einkun saman sem 5 þá getum við sagt þess vegna eitthvað konst int hvað hefur kallt þetta fjöldi nema eða bara nemar nú erum við búið til konstant sem heitir nemar og segjum ég ætla að láta hann fá gildi 5 og þá myndum við núna segja Því þetta oft þægilegt að gera það vegna þess að við viljum svo breyta stærð fylgisins og eftir þá þurfum við bara að breyta þessum konstanti í staðan fyrir að ganga allstaðar og finna 5 og breyta því eitthvað annað og svo þetta kannski stundum táknar 5 stærðin á fylginu stundum þetta bara eitthvað annað 5 þannig að við myndum kannski væri betri forðurinn að segja þetta svona konstint nemar og þá segjum við hér er búið til fær fylgið einkun sem á stærðinni nemar þá myndum við setja inn í lykkjunni hérna ég ætla að fara meðandi minn en nemar og þetta 5 þá bara nemar og þetta líka
Og hér myndi þá deila með Konstantinum. Það að breyta svo fleirum stöðum nokkuð, ekki búnaði allstaðar. Sem sagt, ef ég gerði þetta svona, þetta virka sem sagt eins. Ég ætla núna að henda út þannig að þessu að ég seti þetta, ég ætla bara að spurja Nú ætla ég að nota forlykkjun að vinna aftur. Sem sagt, prófum að því að þetta keyra. Settum við einhvern, það eitthvað 6, 7, 8, 9, 8. Þá kemur í fylkinu 6, 7, 8, 9, 8. Summan þetta, meðalengun þetta. 30 deilt með 5, það ekki eitthvað villust. Það það 38, ok, það var það rétt. Nú, ef ég myndi núna breyta nemar í 3, þá myndi vantala allt virka rétt fyrir þrjá nemendur og ég þarf ekki að breyta á öðrum stað. Þannig að ég prófa núna að þýða og keyra að þá slægi inn 5, 6, 7 og þá kemur einhvern þetta, summan þetta, meðal einhvern þetta og svo framvegis.